Hallelujah. Ia le tua ne fiafi. Thank you, Jesus. Toi whatalo whatu sa mola tunu pele i le ne fiafi. La whasaunga sa moa. Ia o le au Afele sifulu i tono Aotearoa. Ia o le whaawawina le nei o le tātou po kalame o Israelu le nupa ia po Israelu le nuu filifilia o le tua. Ai tātou tele i alu loa le nea fiafi. E mua lava o na watu le 5 whatalofa. Ia i le suafa au le lei. I le suafa maualunga o lo tātou o lii o Yesu Keriso. O lo tātou tupu silisili. I lau whaasausaunga sa mua e maise o lau sila mai mo mai i to tonu o lau maota ma lau laua, i to tonu o lau taavale, i to tonu o lau whale whainga luenga. Ia i le tātou Paul Kalame whaauau nea fiafi e whaatalofa atu fo'i i le tofine ia Lise, whai fo'i ona awai mai i le lau mua Wellingtone e iai tātonunga o lo manuia o to umanai tu o tātou watunuu. Ia e mai se fo'i o sio tātou aina i Wellingtone. E le mawhai o na whaangaloina au na le tua mautou whalitua. O le au whai ngā luenga o lo whaanono mnu. Ia wase manuia, ia o whaiva o tama whanau i Kalesia. I so o se au nanga whakerisiano. O lo whaongai na ai ana tama whanau o wale mo moliina o le finangalo le tua mo oilo mo ota mo lau laua. Ia wase mea alofa se whaamalosi au whaaleanganga o se tu whaanga whaaleanganga o wai eile talitonunga e mana o mia i tātou le upua le tua e mana o mia i tātou le whaatumunga le angangpa ia i le tātou savalinga ma le tātou wholaunga e mai se o leo tātou iei le aso lona lua o le masina lona lua o le neitau sanga luas fulu luas fumatolu e iei le tala e whapea e so se tangata ke wisiano lava e nau le upua le tua. Ai a whai tātou te le nau i le whaatumunga le ngangpa ia e le pā lengi so se tangata e nau le upua le tua e nau fo'i i le whaatumunga le ngangpa ia ina ia mawhai o na pā lengi nei e lua. E le mawhai fo'i o na nau tātou le anganga pa ia o le tua. Ia ai pa ie whai tau le upua le tua se i tulo wa. Wha me le tala a stasio fo mai o tus pa ia. If we seek the word of God without Holy Spirit, we will dry up. And on the other side, if we only seek the Holy Spirit without seeking His word, we will end up blowing up. So, e ta tau ona pāleni mei e lua, i le tātou sa ili le upo le tua, ma le tātou sa ili i le whaunga le ngangpa ia, e whaungai nai tātou. Ia, nea fiafi mea te nei ma le tofine ia Lise. Tā lofa lava. Ia ai o le au a mataina tātou po kalame se tatalo. Ona tui nātu leo le avanoa i le tofine ia Lise mo le tātou po kalame nea fiafi. Iawa o e tamaa. Mātou te whaalo ia te oi wā o e lava o le mātou tupu o e lava o le mātou watua e le ai lava se isi atua mātou te ifo mo mātou alalanga mo mātou patili mai wana o oi le atua mātou te talitonu ai tamā te sosoani mai le nei afiafi le li e le mātou au onanga i le whaongaina le li o i maua e maise o le whaalongolongo mai whaafonga mai le tua o sio mātou atu pele o Samoa i le momoliina o lou finangalo i o lātou loto. Ta mā le nea fiafi, fe sosoni mai le amataina se i o oilo na whai uina tu mawatu ia te oilo lava vi inga. Whamangalo i mātou uma le tua e sa mātou wanga ua le tautamali i lau whaafonga malau sila ono o Yesu Keriso. Amen. Amen. Ia nei taimi o lātou ina whapto atu le tofine ia Lise mo le tātou Paul Kalame o Israelu le nuu pa ia. Thank you, Pastor Mike. Shalom, Patalo Pati.
Ai peo whaatalo whaatu po ele sunga ia Pastor Mike i lea o nanga Global Kingdom TV channel e ala lele po talame o Israel le nuu pa ia o Israel the Holy Nation. Whaatalo whaatu i te o tau malapo pa ia Pastor Mike le nea fiafi. Special greetings to one of the hosts of our program. Lo mafuta mai i le sunga ia sunia. Ia mo o tau upa lava o lo mafuta mai talo whaatu po ele sunga leo ane ya solen lo insekia le tata por kalame le dea fiafi. So we say shalom whaafitai fo ilo whaafitai ye pei na masa niai kalame po leo au nanga i Global Kingdom TV channel i le kalame lea o Israel u pa ia po Israel the Holy Nation. Whaatai nai ni me tau e whaasinu i le Israel nuu pa ia. Peilau nei lei kai aso mai atu nei. Lena tato ai ai. E whaapia whea o na maua le nuu pe o Israel. Lena tato ai ai i whawhalanga le tua i a apu, i a isa i a kupu, i na wasuia po e ingo i a kupu. E pa Israel. Malana whakau e so se fulumale lua. Le tupunga mai ele whanau a Israel. O le nei lava iso a whaawa wini le tatu polo kalamilea whabea looking at Israel through the Bible lens. Tatu whaabaha Israel mai tiwa sa ole tusaia. So le nei la fiafi le a whaawa wini ai le polo kalame e whaasino tonu i le nuu Israelu. Lona a masaina mai le amata ina mai hoi o le nuu maanga e mai i te tonu o kanana ia penisi fo ia ia na tutu au soifo ia kupo lea na su lona ingo e avea Israel ia mela tato ai fo is just wasa pakisoa na faa tuwina e Israelu ile eba yaso ma se sala pasa pizzo e awa ina faa tele pe tato faa ai ile nuu pa ia o le nuu Israel. Ma o le nei tai, o le atuina tuai i le pasta mai ke ama saita le mama sa upu le nei fiaki. Ia a whai iso fasili po sauko vini. We welcome your questions, we welcome your comments. E le ato tuai maua. We'll do our best to help you answer any questions that may come. Ai e ma fiti le nei fiaki. Ia whaamanuia le tua o mawhitama. Ia vea fwoi sala noanga le fiafu. Ma whaamali si akamo o me a wala tatu. Sali le toia pai o le tatu misi. Amen. Pailo if you feel le tua le fiafu. Me sau bati ia le tua. Ai o le atu i ngā tuloa ia pasta mai. Le amatai o le polkalame. O le matai. Ile nei afia. Hallelujah. Whaftai Lise ia tato ngala tato wolo le nefia fil tato mta upu o na toitu na toile ia tato fine wali wha ua wina. Ai ele mawhai o na whangaloina i lato umalawa i lunga o penga te whailangi, lunga o tato channel, lunga fōi o tato TV o lo whapena o na monitor per taimili nei o na lo whatalitali pea le tato channel. E mamoli atu le nganga whaftai tele lava i lau komeni o lau share e mai se foi o lau whaasoa i tato mta upu ia e avatu ia e au mai foi se fesoso an tato te mauai se mea atoa ia wale vi inga o le atua pe on tala no atu telo tai ia e leise vave leise ato toa e mawhai ei o natali atu lau fisili ia au mai pe lau fisili au ngā mol por kalame a tonu ele mwhai o natali atu teimili nei ia e mwhai foi o natali atu i lesi por kalame o lea sa tato ia i le vaiaso lente nei i le ulua i tauina mai o Israelu i to tonu o le afionga pa ia le atua lea sa tato whaasoa ai i le mata upo tolu sulma lua lon whai upo lua sulma le valu o le ulu wa i tauina mai lea o le ingoa Israelu i to tono tuspa ia. Ai le i whanau mai le nuu o Israelu.
O lea la tātou te sāwali wali mālia i tātou mta upu nefiafi pe ona tala no atu. Ia a mata mai lava i le great-grandfather o Iakopo o ele great-grandfather o Iakopo o Abrahamo. Ia whaasolo mai le ia Isaako o lona tama. Ia le o mai tātou ia Iakopo. Se ia o le teime suia ai e le tua ia Israelu. Ma ia Iakopo le ingoa na wha ingoa ina ai e lona tama ma lona tina. Le lasa tātou ia i le tusi o kenese lona tau pe tolu suma lua le veason te nei. Le ana ulua i tau ina mai ai Israelu i le suia mai ai Iakopo. Ma o iolo tātou iai le talitonunga o le au kerisiano. O le amatanga mai lea o le nuu o Israelu. Wa o le talitonunga i tātou malawa o le tusia kenese o le amatanga o mea malawa. Praise the Lord. Le lasa tātou iai pe ona talano atu o le tusi paia po le afionga le atua. It is a history book. Everything about Israel, everything about the holy nation of God, it's in the Bible from Genesis to Revelation. It's all about the holy nation of God. Famela ia o tātou tau e lai titi ai tua, tātou te le sawaliwali ngefiafi. O le suinga mai le ingoa o Iakopo ia Israelu. O le manu malo whaatasi maleli. I ia le tua. Pe on tātou whaasoa. O iai Iakopo le la whangatua ma le tua. Whai mai le tua ia Iakopo. E te le to ingoa ia Iakopo. Ai ole a ingoa o ia Israelu. A wā ua e manu malo whaatasi maleli. Praise the Lord. O oio le tangata sa e muli mai o tua. O oio le tangata sa e a apa mai i le olatanga. O oio le tangata sa e a apa mai le leo leonga po le puipuinga malu a le tua. Ia lea la ua suia mai ei oe ia Israelu a wawa e manu malo ai e tele i manu malo ona oe ua e manu malo ona o le iai ma le tua. Iakopo lea. Mai leo le tua ia Iakopo. O le a le to ingoa o ia Iakopo. Ai ole a ingoa o ia Israelu a wā ua e manu malo whaatasi maleli. Ai sea a wā o au o loa tua o te upu mauina le soifua ma le ola o le tangata. Amene on tatou me i mai lea mta upe tolu sun ma lima fe upe se fulu. Ua toe au mai ai foi i le tauina mai o Israelu. O le ata o le suinga, a divine exchange. Pe ona whaasoa atu i le tele o taime e whaingoaina ai e au le atua, le tele o tangata mai i ngoa na nga whaingoaina i o la tautua a, i ngoa tuspa ia, o le whaapero whetanga, o le suinga whaapero whetanga. Wha mai le atua ia Abrahamo, e le to i ngoa o ia Abrahamo, ai ole ai ngoa o ia Abrahamo. It is a prophecy. O le whaapero whetanga, o le suinga mai i le tangata tuai, i le tangata fou, aisea, ona o loo mawina e le atua, le soifua ma le ola o le tangata. Amene, i ia le atua. E mantua le sa tātou whaasoa i, o le tangata leo Iakopo, o se tangata fi nau teli, e le isolo muli. Fai mai le tala Iakopo i le atua, o te le alu ese ma le mea le nei se ia e whamanuia mai atea. O te le solo muli ta maa. O te le whaalongolongo ti ngā, se ia e whamanuia mai atea. E ina ua whamanuia ma whaataunuina e le atua lana wholofolanga i lunga tangata Iakopo. Fai mai lo le atua Iakopo, o le ai ngoa o ia Israelu. A wā ua e manu mā lo whaatasi maau o lo atua. Amene. Ia lea la tatou so atu nta upo e whaasfun malua. A lona fwai upo e lima. E mawhaiona e sila mai ai nea fiafi po lau tuspa ia. Ina ia mawhaiona tatou o whaatasi nea fiafi le umi. O na tui natu lele to fine ia Lise. Ia a wale whaawawina o tatou por kalami.
Whamelem ta upo e whasu malua, sorry, wha upo e 5. Na o fo ia tali o Israelu. E whaatau whaatasi mai na o e whaatau. A wana iei le onge le nuku o kanana. E pupu whai upu. Aia. E whamel tala ala fionga le tua. Na o fo ia tali o Israelu. E whaatau whaatasi mai na o e whaatau. A wana iei le onge i le nuku o kanana. Ma fua aise a ona ua o le onge i le nuku lea o kanana. O le nuku o le folofolanga. Amene. O i lena nofo ai ai. So ina leo Iakopo, lena suia e le tua lona ingoa ia Israelu. Amen. Amene. Mantua le sa tatu whaasofo i. Mai lawa in ta upo e tolu suma lua se iau o mai ta upo e whas suma le ono. O le tele o taimi o mention e le atua e leto ingoa oe. E leto ingoa oe a Iakopo. O le a. O le whaapero fetanga. It is a prophecy. Amene, aise a lono winga, e iai le mea le lei, e iai le mea ta ua, e iai le fola folanga le atua ilunga o le whaapero fetanga lea. Familia e ale atua, ua whaau popo ina atu. Ua whaatele ina atu, longo winga, o leisi manuia ilunga o leisi manuia. Amene, vi ale atua nefiafi. Ai mai tau mai sa moa le tunu pele. O le nuku leo kanana le sa tatou whaitau ina. O le nuku o folofolanga. Ai whai mai le fionga le atua. Ua o le onge i le nuku. Amene. Amen. E le whapea la ua onge a toa le nuku. O tala tuspa ia. Na o le saito lava na onge ai kanana i le taimi lea. Amene, nai te malamalama le tala. Ua, tuina ato i a kopola na whanau e toi o i ai kupito i le tangato Iosefa. Ina ia au mai ai ni saito mo le lato a inga. Amene, ai se alme wo e whaatau mai, o no wongi. Amene. Ai sila il feu mua il feu e tau lava il feu e whanga i le lima. Ua matautia le onge o kanana i le saito. Pamela i o Iakopo i lana whanau. Sole, ia la kilo lesi au le oe so e menka ko saito. Aleluia. E mawhai ona whape atu nefiafi. O le nuu leo kanana, o le nuu manuia, o le nuu e tafe ile soa susu ma le meli. Amen. A leo o mai i le taimi leo o le tato polkalame. Leo fai mai le tala le fionga le tua. Ua o i ai le onge. Aisea, mana o polkalame fai lo i ati oi nei vaenga o le fiafi. Po le a manuia, ma le tali tonunga o oiro tangata, ua tele au mea, e iai lava le taimi e onge e lo whasoa. O le afo e lo maalosi wha le anganga, o le alo, e iai lava le taimi e onge e tātou wha le anganga. O le nuo manuia. Aisea, o ngai maa fua mai, o le atua. Amen. Mai tau mai fe mei e ale atua ia Iakopo. Ua e manu ma lo whaatasi ma le lii. Ona o lo uu mawina lo wola. Amen. Amene. O le fina ngalo leo le atua. Sa moa le tunu pele. Ma whaahali mai ale atua ia Israelu. Na whaailoa mai ale atua. Pt2. E leo Iakopo. O lana whanau. O vai a ko inga nga ngofo le wori i o le lo pola me la fa ya le wonge nu
ele whapea lau onge I isi mea I totono au onge ua leise saito tala lea tuspa ia ai sea la lau manuia ai kupito ono tangata o lea tua ai kupito a le wali ia fai mai lei ma le wali te pelo I le nuu na wha manuia I lea tua a le ua o iei le ongi amene ma tau tia o tangata iei lea tua o whea lava e anga iei o whea appoint ai lea tua e iei le manuia tama e perulanga o e kupito tama o Iosefa mafua mai sea e mafua mai ona ole atua haleluia Amen. e mafua mai ona ole atua ai sea matau tia vavale le mitia tangata Iosefa fusaito masina mafetu mua fa ali fusaito ai sea langa le o le onge to tono kanana langa le tali le Israel o le pele a Jacopo ai sea langa le tele io me tutusa I ma Yesu o le ata leo Yesu Keriso ile fe nga inga fo o lo atangia ma Yesu tangata neo Iosefa amen mantua tangata leo Iosefa o le tangata na faali iai le tua al faalinga na faali iai le tua I le fa perfetanga ia Iosefa matau tia amen ele pongsai Iosefa faalinga ele pongsai Iosefa fa perfetanga ai sea lango le tangata lai iai le tua mafuanga lea na anga yo no uso matau pule fasioti ate ia tu le lua o man tu le lua fa atau tangata feo I le ala ia le tangata e lo fai o lato fa tau inga watu tangata ia te fa atau Iosefa usanga feo lolo me mo le melo fai amene al fa atau market soli poi loa umai tangata amene ave fale Potifara to ina ave fale pui aya ai sa ono sai le tangata na faali iai le tua tala tuspaia o lo iai fa atasi le tua fa atasi mai e ala tatu e foi mai loi ona o I leo atali o Israel e fa atau mai saito ma la tau ai sea langa wo o leo ngei ai manuia o mafua mai e Taylor sa mole tunu peli e mafua le onge le steini e mafua mai lava o le fina ngalo le tua sa moe la mai mo fa funga mai a leo fa mawina le tua I langa o lona tali o le matau o le ava o le ipau amene o le ianga sala I lunga o le tua Amen. amene o le whaapero fitanga o le suinga le ingoa Israelu ma ia Jacopo tupunga ma ia ile manuia o le nu amene o se awa onga foi lea mo tato uma lava le nefiafi le awa uina o le upo le tua mo tato uma e mawhai ona whaapea atu le polkalame a whai o I tato uma lava o tangata ua matua I mauti noa o oe o le atali I ma le awhawhine o le tua o loo tatou whaia le fina ngalo o le tua ma tatou muli mea lava I whaali mai le tua ma whetalai mai le tua ia te I tatou tu sa lava pe I tangia I tatou e tangata pe tua ina I tatou e tangata pe tau ma whai tangata e whasioti oe mai a Iosefa o na lava uso o na iwi ma o na anu amene na lato mana na o fasioti a te ia aisea anga le anga ina tau mawhai sau foi fa finge kau whao soso
a o le fafine e le whaapeo se fafine o le fafine ua whai lona to o lua. Amene, e whamei tala Iosefa, e le mawhai. E le mawhai o loo sila sila mai loo matai sili le lang. Amene, tātou umalawa, tātou te malolosi whaleanganga, pe ai le atua whaatasi mai tātou. Amene, o le ale me whasangatau mai ati oe, o le ale me a ngai mai ati oe, o le ale me whapenao no lua, whetaiai lau sauvalinga, e le mawhai, ona e to ilalo iai, e te lua manu maa lo whaatasi ma le atua, aisea, le anga o lo umawina oe ma'u e le atua. Amene. Pe ieleli. So pe ae la tātou i maunga, pe ifo i vanu, pe whaamatanga ina, pe whaapopua ngātia ina, whaamatanga ina, whaaluma ina, ai a mau lo loto i le tua. E i ale teime e lifi i tātou e le tua. Amen. Alleluia. Ia. Tātou vaenga muli. Tātou pe whasu matot. Whamele al whai upoe ono. Ona whaapea toi leo Israelu, se ale mea o tau wangaleanga mai ai, ia te au i lo o tau ta watu i tangata o toi lo o tau uso. Ia, sauri Lise e leto i umi o natu lo le ia te oia walfa o wino tapo kalame. O leo atu la wali ia Israelu. A whementala to ina. O lea whai wa kou wangaleanga mai a te au. Ko womo mua ko mai fai mai aiwa aina se manu le vao lo tos ale foi wo ko ko sa ili mengi sai ko ko mai fai mai le tangata o le tua ale va ai le tangata o Beniamina ele mafai o mamulu mai ia saito mo ilato se mele o tama o Israelu ilana fana a ole ni foi wo to yanga le anga mai ate Beniamina o le atali o lo lima tau matau. Se fauta sa moa i le mea le fau i e whanau o to ino Israel. Ai te iloa le tangata na whaasawina mea umalawa. Tangata o vi inga, le tangata o Utah. Tangata lea na tū whapuluwanga o le tangata lea na ai oia Israel. E au mai Beniamina se i o lato wō. Aisea. Leanga ele maua mai le manuia, ele maua mai saito ia. Pe alatou le ho ma tangata o Beniamina. Amene. Vi ele to va aila le taimi fa pupul tala. Va aila le taimi na ua feilo ia io sefa mai Jakopo ina fo i mai la wali ia. Amene matua mai tala tu spa ia luas fulu male lua tau sanga o vala Israelu malona tali o Josefa. Ai le taimi na feilo i ai o sefa malona ta mao Israelu. Fai mai lo le tangata o le atua. O le au saungi o te uti. Ua manuia o loto o toi wa ai a te oi. Amene. I ele tua o na whaapea toi leo Israelu. Se ale mea o tau wangaleanga mai ai a te au i lo o tau ta watu. I le tangata ua toi lo o tau uso. Ti ngata malo Amene. Ale whalongolongo la wale i mankua. E whalongolongo kama la kiki kama kua. Nga oi o pepelo ia Josefa. Ale whalongolongo Utah. E mele wale i o reo pena ma. Whalongo mele whakol kama kua. Aka ko o yo. Whai ol koe inga o reka kea mai Beniamina. E le whaasau inga mai kako fusai ko pe ale wa ai ka ngakala. Ale manga o mai kako uso la kiki de. Ai ngalo i le wali ia o Josefa lea na saunia me lea ngalo i le wali ia o le atua na saunia me lea aisea leanga o iai le atua iai Josefa ai le whalongo kwa Utah i keninga whai mai e isko e ingo Israel makua kiuti ala to wa pepelo wa makua i pepelo ale melo whai to inga whai mai lo Utah tama tu mai Beniamina mau teu. Vi ele.
Ale ngofo le wori ia le kiti le wori ia la ko mele ngafai. Amen. Amar ka fie pelo e pala ai pala isa la mo. Ia le. Ia tonu fo se fe auta ua le mo au matua. Awal fa so ina o eta mala ite fa il mele le. Ai on fa sanga I male afi. Fa sanga I male me mun. Ai se fe ta mala iti. Mena yo yuta vai ele ta ua. Sa mo le tunu pele. So se mea ta te fa sanga I. So se maunga ta te fa sanga I. So se vanu ta te yo yai. So se afi te savali ai. Ua na o le vi ingo le tua e mawhai ai oe mai tātou uma so se mea. Nanga tangata lea na whaasawina Benjamina. Tangata lea na ai oi. O tangata lea na tatalo mo Benjamina. Ina ia lato o aisea. Nanga o le tangata lava leo lo tau ina mai le fionga le tua. Na ia saunia leo la tanga mo Yosef. Ona o le finangalo le tua. Ia, sa mo le atunu pele, ia tonu fo I to e wha o wina lava ia so ono tatou taimi. Ia le atu ina atu loa le tofine ia Lise. Ia wale wha o wina o tatou pokalame. Aua e te aluesi. O lo wha pena ona wha o wina o tatou pokalame nefiafi. Ia I le tatou o unanga o le Israelu nupa ia. Ia walo sila mai mom lau whaafofonga mai ne fiafi ia a o le upu whamalosi le mo tātou ua tātou manu mā lo whaatasi maleli aisea le anga o tātou o tangata muli leli o I tātou o tangata tātou te a apa atu leo la tanga leli tātou te a apa atu lana leo leonga tātou te a apa atu lana puipuinga te le lau teime manu mā lo I tātou e ngalo ia te I tātou ua whao le tangata vi ingo le tua tele la teime manu malo le tangata ai ngalo le tua family o le tua ia Jakopo te leto ingo ia Jakopo e o le ingo o ia Israel awa ua manu malo whaatasi maleli ono swafo Yesu amen. Laftai Lise. Amen. Thank you, Pastor Mike, for mole sharing much more fear le whaawa wini mai o le pokalame na apasaina le vai aso o mawai. E moni ma whaama o le tangata I le tua e peo o Yosef. O ai anu whaasonga ma e mai e tei. Ai na te ena fili. Amen. Raftai foi I la sunga Pastor Mike I le Beni manatu au mai ele whanaunga lea a Israel. Mpona a vea I sa mawhaola taka ia Yosef. Ina wa manatu so e fasisi. Ai manatu yuta e sili o pata watu. E ana whaola ina mai ia Yosef mai ili o nausu. That was a beautiful point. Awa o yutala o le sitasi o le whanau a Jakob unga mai ai le kisia le pena ta ma I asa mai le bo mai e mātai e te tala mai le mātai o sa wai ia tupu ngā tupu Yesu lo ta ua mai te I lea oia o yuta o le neiva Tatu ai foi here I te tasi o aso whaapitua na whaaolo manasuina Israelu le neiva yasu. E whaatino I le nuule o kanana o le nuule ia o le nuule o suile ngoi o Israel. Amen. Tatu ai I le tatu spaitau I le teutorono e balu whaupueono e o I le la o whaitukina e whaapea. O le nei, ia e tau sisi I poloa inga I o paloa tua. Ina ia e sawaki o nala, ma ia matau ia takia. A wao le a whao inga oe e I o paloa tua I le nuu le nei. O le nuu wai sape, o vai puna,
A tō makai te tele e puna kai I vanu papa. O le nuu o saito, makarisi, mavine, mamati, marimoni. O le nuu o yaile sua au o lipe ma le meli. O le nuu e te ai me ai ma le leo. E te le ai si mi fasi. O le nuu o pamea o na maa. O na maunga fui. E te ele ai, e te ili ai le apa pamea. Amen. Ma e ai, ma maa o na ai. Ia e whaamanu watu ia iovalo tua. Ona o le nuu li ua ia avatu ati. Oe. Hallelujah. I ke nese na pena ta ole tusi na pai ta pasamai. Wa ole funga le whangau ai aku na sa eli mani sa mai ai ku pisi ona ua o le o kanana. E tato tailo pa se lau sanga o iai I le Israel wa. So awina mai le sua o Mose a au mai ai lupu este mai ai ku pisi. Pas pulu sanga le na mai ai I le mau sua po le toa. E o atu e toi foi kanana. A le te pai tau le George me balu fai mai. O le nuu sa fie. Le lau toi fai tau atu le ue e o le fai ma le balu. E winga le ia kanana. A wā o le aka au ina oe e iovalo atu ai le nuu le nei. O le nuu sa fe vai puna a tō ma vai te puna mai I ma maunga. O le nuu o saito. O makarite ine mati primuni o le nuu o iaies pau o lipe ma le beli. Fa mai le fai tau fai pule eipa. O le nuu e te ai me ai ma le ke onge lava. Amen. Na ua toi foi mai le whanaka Israelu ma Sofia mai le tau o tonu mai te tonu o le nuu leo kanana. Lewa abea mai Israelu le vai tau. Ma le vai tau. Tata vai tau just pa ia. Fa mai ole nuu ke ai o se. Mai ole nuu e ole afa. E ai ia vai tafe o vai tu. O nuu o saito. Ai saito mai tuale ni vai tau le tis vai tau na mai posta vai. Ole mafua o ese ai ia le fa ia kupo ia malana fa makanana e ai kupisu. Na uongi kanana e saito. Ana ua tua pa o I mai ele tua le whanau ngā isa elo I kanana. Fa mai ele te ongi ai I o le nuu lea. O le nei la mai aso. E na whaamana tua I e Israelu le tausanga pou o la au. Le ta ua le ngangana e Pt2 Bishvat. A whaasamo ina le ngangana e Bureta. E whaapea. O le aso se pulu ma le lima o le maasina o sapata. O na tatou papai ele whetara inga le tu. O le nu o saito, kariti, o vine, ti o rim. O suau, ibe ma le bele. A bele na tau e pasa mai. O le nu o e tafe ai le suau. Male meli. Amen. O loa le nukulean a watu ai le atua. Le whanau ngā Israel. Le toi a watu I kanana. Ma ua toi whaatu te leina. Whaate leina. I whaamani yanga a le atua. I le whanau ngā Israel. Ina ua lato toi foi I kanana. Amen. Ma ole ata tu apa ai atu la I lea I nisi o ata. O ni o la au o maua I tutun Israelu le vai tau kei. O la au uma le ta ua tutu me ma ta upe va. La au uma la kei. O lo o maua I tutun Israelu. Le ata tato te pa apa ai. I nisi o ata ea mai tutun Israelu. Nisi foi o la au
o fua whaelea o loo maua I te tonu o Israel. Ma e loo tima tiva, e loo toi ongi heli tau ha Israel. O I nei e tau a o maua I te tonu Israel. I nuu leo. Amen. Praise the Lord. Po o mawhai ona tu ia sa to atale mini. Ia, e tau mai lawa o ele ata Lise le ate finangalo iai o na tu le luma. Ah, okay. Let me just get to it. Praise the Lord. Hallelujah. O lo ia tole tama o libe. Praise God. If you put up the photos of the mole lava, then when I see on the screen, no, no, left, I'm a tala, you just water, I'm a mole lava next to the screen. Amen. Yo, what now, little libe, tato, but I swear, o le o libe, o la auna, o se kati, o libe, o pa se lauta, sa, o yai to ton, o le fanua le o ketse man, o le va ai atu, fanua o ketse man, a le tonga o lo o lai to ton, o le fanua o ketse man. Ma le o libe lea, te pau mai le sima o lo whaangai nei teimi lea, whaangai nei ese, tu e whai dressings mo sa hati ese le mau o le sua, iala i hanga ese ola lei se sono isa pai, o le vai i le tonga o libe i po se mane I po, se ata po e ina I le po, I le vai tau, ika po le ese. That's ole uana ole la ole ole ripuni. Beleta o fama ole nu o saito matawite bine si marimon. Ole la au se va ayat ole la au le sa ole se kasi le ai ne sa so le na pinasi le sa ole le se kasi is the au tree le se le mana ole o fo ole au mana e mana tu ai le peta like le tu ya yerin le mau mai yerin po fa I posuma peta like tu yerin ya yerin o le ale me se ai atu ya ai tali ia Jeremia o le se kasi e fa mai le tu e sa o lau vai e fa pena o se o na o fa sa o ina la e avatu le se ile taula nei te so Israel
Ola mafua se ele la aule o le se gasi mo the almond tree lo le ama vai atu le ama vai atu le tau lulu au le a sau ia le tau ele e te va ai lo le se gasi vai ele wa fua ai nei lo le ya o matu as malu a lo anga mai ya so vela ben le tatu atu le fo le masi a le mon amen ya le ta aya tsai le masi ai le ikula Faina asua ya sa apa le tatu media tatu baba ai la ono le cactus e ta e ma fai ko I ona sa ma faina o le la au le cactus ma tua yo ai so ko le tuafa va ai ngale la si kati o le fua le o le papa le la au le papa le tata le a faina e o Israel ai malanga tuafa ese le ona le au le ese vai ai pe o le tiu o le tiu le umi la pa o lau o fala o la au le pam e fa mamang o le ona fai le ona tama o le la fa mai e sanga sa poto o le just pa ia o sa poto le o le la au le tata va ai wa tsel ai ya tsale na va tsumo bua e fa mamang o la foi na mai lo le mafai ai na ia fua le pa o le la au le pama e maua mai le sua mai o le sir le ta o le ta tau o le meli e fa mai o le le meli ia o le meli e pai ona mau la au le e ta le o le la au o le sawa le o le sua mai le ta o ina o le meli wai le meli wai mai I le bees o meli mai I la papenaga le meli mau ai tutono Israel ia o le si nga I le la au o le mati o le ola ina o la au I le vai tafe o Ritana le ta ua mai I le salamo mo fai pua mua o le salamo mo fai pua solo I te o la so e tapatani o vai e fua tele mai e te loa le ola le lei o la au o na la e o tapatani o le vai tafe amen o le vai au atu lea I le la au lea o le se kasi o le au tree I o le fua no le mati o pula mai pena pa la au le mati o na fua o lanu mea o le teimi ngai tau e ona vai atu ata lea se le nai o le seisi mati Yesu amatia tele ele o. It's very nice. O nats ese lo mau tonu Israel lo mau wale pinats mai le la au le o apent. Amen. Hallelujah. Le va ai atina o te tonu e so I mo me o pa lo olai I lata I le vai
mai mate o le sami mate o le Dead Sea. Fu le rimo. O le fua kala la au le rimo ni. Se le lava o te tonu. E whainga tāna aina le le pe a plo e tele pa. Ai esele mai o le sua o le truth e mawhaia na ela se maketi Israelu a tipi whaafa e tangata Israelu ai e a whainga squeeze mai le truth o le pomegranates ha ri morning le pomegranates a ta Bureta ni o le pomegranates au le upu e le la sai le fasa o le upu e le rimon a le fasa sa Maiava le rimon o le e tike on atu i ton o le vai atu I le mau o live a o la au pe ti kai atu o tonga rimoni o le tonga Yo o live lo ai atu Amen. Aole la so fo ile tato just pai sau. Pai upo se fo pai. Ai mama ona. Ia e fa no atu ai ia iupa no atu. Ono le lei o ia abatu ia te oe. Amen. Hallelujah. So fa pai ai le lona nu ikan ana. O le tu ana peo ke ia ke pai tau o ele site o ai a palana fan au ai kupisi ai foi pe au ai sarai watu ona tele pera tau pai e fa tele ina ele atu e fa tele ina ulu male lua le fa nau ai a kupo le na watu ai kupisi ia ai o mai ele nu pai ai kupisi watu ka Wow, ya, ua whaateleina, ua whaatupin. E o mai whilai kanana, o mana sau, ia eletu. Ia, watiwa mai tote, wati tote ai, I o liv, o la a tote lei kuto ino. Amen. E ma nai pasi whai upo se whamai, a e a iai, mama ona, I e wha tu ia yoba kutua ono ole nuki o ia avatu ia te oe. Amen. O se amanatu o I tātou. Tātou mai le pesa. Iai le mati. O wha amanue ina oe ele atua. O lo aina. O lo nuu. Malau e ka kesi. Awan le atua. O le mea tātou te pai. Tātou te wha manu I le atua. Amen. Ona I selele fo mai le atua ia te tato. Ona tato angalo I hai le o le atua. Ma ana wha. O le ala na o e ngā luku sono e se kalisi. Ia e limu o ai. Amen. A wā o mea o ma tato te mau. O mea na wha mia ina mai le atua. Bei on angale le atua I le whanau Israel. E hanga lele e tua ia te so ua avea na whana Amen. E tele fo ia o oka tato te mau mai I la le la au le kama lo whaatu si nai le ta sāmi o tonu. Amen. Le ta ua le salam viva sul dua. Ai o le tato ta upuna I nei a fiafi. Tato te kama ai I folofolanga le atua lona nuu, whaatau nui nei le atua ana folofolanga, o na au mai ea, o lana whiwhiwa ia, a palai tātou. Amen. Nei ona whaamania le atua ia Israel, e whaamania fwoi le atua ia te tātou.
Leo na fetalai le tu ia Israel. Also ai wa so ma o ia whaamanu ia te ia. E Samuel ia fiafi. Se temi e te kuai ma lo kai ina lunga lau lau. Se va ai me sa ma ko ile te mo oi au. Au ai. Mua Afele whaafetai le tu. Ona o lau ia te oi ia te au. A whai fo e se tifi. E te mati vai e te whianga kue ai le ngalu le atua. Aua nei ngalu o le atua e whaatele ina o le atua na te whaatupina. Le mea lai titi o i lau lima ai a vatu i le atua e whaatele e le atua e whaatupina e le atua. E ni ia sa mua le pata upona le nei e pia ai tu ina si a pasta mai e isa na whaapopo ai le whaau ai le por kalame le nei. Amen. I ele atua le fiafi ele Lise whaftaitele mo le avanoa ai le mawhai o na tuina le avanoa fo'i e whaftaitele atua i lato uma lava i lunga o penga te whailangi i lautou o masai fo'i tatou whaasoa le fiafi ai o le masina le nei pei o na tala no atu le polokalame o le masina o le whaateleina o le masina o le fruitfulness ia i totonu o le nuu pa ia o le atua pei o na tala no atu Lise o le masina lea o sapata a ia le li e matautia le atua e ofo-ofongia le atua e pei o na tatou whaalongolongo i le whaasoa mai o le tofine a Lise fo'i e ala i fua o le lau ele fua o whaatoanga fua o manuia o le tamau a inga o le atua i lona nuu folaflaina i lona nuu wa ia whamanuia i ai e le mawhai o na e sele loto ma le tatou tusi whai tau ngia fiafi whai mai le whai upo e ono i le mata upo e valu o le tusi a teutera no mei o le nei ia e tau usi ia e tau usi polo a inga i ova loa tua. Ina ia e savali i ona ala, ma ia matau ia te ia. Praise the Lord. Ai fia manuia, a fia whaateleina o manuia, ia tatou tausi polo a inga le tua. Ia tatou tausisi ia na tula fono. Amene. Ia le tua. Ina ia tatou sava vali i ona ala, ma ia tatou mata tau ia te ia whai pai fitu whai mai, a wā o le a wha o ina oi. Praise the Lord. E Yehova lo atua i le nuu le lei. Amene. O le nuu o waitafe, ia le sa tatou sila i le waitafe le tu atu ilunga, o ka se mata utia soli. Tatou wa aila au o lo tutoi tafli tio le fionga le atua, e wha pei o la au e tutoi, tafani o waitafe a. Ia le tatou wa aili le lau si usi, e le ngata o fua, o lau o la au, o so se mea o lo whapenao no tō ina i tafutafa o waitafe. E ola, whai mei leo le upe fitu, o le nu o waitafe, o waipuna, a toa ma waititeli, e puna mai vanu, ma maunga, ia le safa ali atu fo iato o atu maunga, ia o lo whapenao na ola, ia ile tele o le fua ia o lau ele a, i tono lupa ia. Whai upo e walu o le nu o saito, ma karite, ma vine, ma mati, ma rimoni, o le nuu o iai le sua au o live malemeli. Ia nae te sila i fwoi tato wata. O le nuu e te ai i le me ai ma le leonge lava. Amen. Mantua o le whamawhale tato whamalusi lam tanga o tato pokalami. O le nuu o whamanu yanga. E ua o iai leonge. Ona o le fina ngalo o le atua aisea. O ngā lema na o le atua ia suia tangata. Amene. Ma na o le atua ia whaateleina, ma whaupopoina, pea le manuia i lunga o na tangata. Le la fe me fe upo iwa. O le nuu e te ai le me ai ma le leonge lava.
e te le mativa i se me tasi. O le nuu o ua mea o na maa. O ona maunga foi e te eli ai le apa me mea. Fepos fulu. A e ai ma ona ia e wha manu atu ai a iova lo atua ona o le nuu le lei. Wa ia avatu ai ia te oe. Amene le skakaso le maa o ngalo a moi lo a. Ngalo na wha manu i le au manuia. Ngalo na wha manu i tangata na ia wha oina i tātou i totonu o le nuku o folfalanga ma le nuku o manuia. Amene. Ia ui wha pe ngā tātou wa. Ai te le tau sami, ai te le inu. Tātou wha aftai mo tātou wha manu i le tua. Leanga le mele le whai mai e le fionga le tua. O se wha manatu mo tātou malava. A e ai, na ma onai. Ia e wha manu atua ia iovalo atua. Ona o le nuu le lei. Wa ia a watu ai ia te oe. Amene. Sa wole atu nu pele ne fiafi i o tātou au nanga na nei pou. E tātou nunga ia ono tātou taimi. Ia lea ua tātou iai ne fiafi. Ia po o le tai au fo i lo mauta ma lo lawa. I so o se tafo nei ke lope lo e mai mo mai ai. Ia mai a te au nei ma le tofine ia Lise. Ia e mamole a toile anganga whaatai tele lava ono le whaamano ina fo i o lo taimi. E le tango fia lo taimi. Ia ua whaamano lava ono lo nau. O le tatou nau. I whaamanu ianga le tua. A wela le o mole skako mea ngā nipo. A e maa ona. Ia e whaamanu i lo atua. Ia e whaamanu i a Iova. A o lon maa onga. Ia whaakafa nge loa ki ma TV. Ia le tua. Ia whaatai tele tu ngātu ia Lise. Tatou pokalame ne fiafi. Amen. Thank you, Pastor Mike. Well, if you saw so ani le tāpata uku le nei piapi, e loina fo isi whawhitai, ia te o tau malapa o mafuta mai, a whai fo o se, ua se sele ngangata le nei piapi, i le polokalame, i apalu i le tatu atu o Samu. Ai o le tatu mo le mana o ngale polokalame, ia a vea sa kune whaasino kunu o le atu, ma whaamanianga ia te oi, ma whaalau te le hei fwoi, le tātou wa apa ai, i le awhionga pa i le atua. Ia o le vai ase fwoi, e toi whaaua wina i fwoi, ia se matau e whaasina i le nuu pa ia. E tātou te e le ngata ngā mo isi pai, ai au ngā fwoi tātou. Yo la trinati a posa mai ke pai wina le pokalame i le tatalo i le nei fia. Hallelujah. Whaftai tele lava tama. Matou wa o ina le li le tele ma le ano noa i o manuia e ala mai le tua i au fionga mamana. Whaonga ina i le tua lo a whawhine ia e maise le li e o le au nanga le nei polokalame. Nei mawhaile li o na mātou moli ai o finangalo le tua o Samoa o au ai maise o so se kirisiano whaafonga. Nei mwhai toi whaamalosia i mātou, whai toi whafango i mātou, o mātou o tangata manuia, o mātou o tangata wa uma o na whaamanuia ina e lau o fio. Whaaftaita mā, i le soifua o whaina atu o loa whine, a wale au nanga le tua mo oe malofi na ngalo whaftaisi o matou atu nupele o Samoa. Matou te mana tua pei la tau te lo taimi o no lo la whapenao no la tau te talo. I so se au nanga ma au na le tua. Ia au wā le whi au o le tala le leita mā. Matou saunia malo lo le nei pō po le nei fo i tai au. Ia iailo wanga le leia te i matou. Le asa mātou tala, ma sa mātou upu le lii, ua le whapena le lii o na longo le lei, le whaafonga mai o si o mātou atunuu. Ia ui mangalo i mātou uma i le toto Yesu Keriso. Whaftai tele le tua le ne fiafi. Pui atu i lātou uma lava o iai lungo ngā luenga le nei taimi, mai se fo ia tamba matina matua tonu maota malawa le ie tonu ai o maota ngase
ia o tua ile tua lau wha malolonga e ala ile nei polo kalame, e ala ile nei au nanga le i e tono ai whale pui pui, ia wha pēnā le tua ona wha malosia so se tangata Samoa, e wha pēnā ona o atu iai lau fina ngalo tama, wha manuia i se matua atu no pele o Samoa, wha manuia i lau au whai ngā luenga, ai mai se le li i e o i mātou o tupulanga o tama mateine, o ata li i māwha fine o e tama, mātou sauni lea fiafi le li e, mātou toi fo i atu o mātou ainga, pui pui malu o ele toi lunga o awala. Whaftai tele le tua, whamanuia, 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 whamanuia li to fine a Lise. Awale au nanga mo o e malofina ngalo. Whaftai tele ta mali lea fiafi, ono o Yesu. Amene, amene. Sa mola tunu pele, mai ate ngei ma le to fine a Lise. Au o te whato whaatu lea fiafi, ono Yesu. Amene, amene.